Tuzan kan zoh dingmi ka duhmi cu Muvanlai nun, Baibal in zumtu kan nun ih thazaang kan laknak dingah Muvanlai nun vei tampi in sim. Muvanlai nun sin zumtu in ziangmi thazaang kan la ding? A pakhatnak ah amah le amah soizawi aw. Daan Peksaknak bung 28 cang 20 sungah muvanlai rang zet ih a zam kan hmu. Cuvek ih rang zet ih a zam theinak dingah muvanlai hi amah le amah a soizawi aw. Zumtu nun khalah mah le mah thlarau lam ih soizawi awknak le thlun awknak hi kan ṭul tuk. Baibal zirnak ah thlacam dingah, tangdor dingah, tuar thei dingah, Bawipa hrang ih pumpe le ṭuan dingah thawnnak thei a ṭul. A pahnihnak ah rawl thar a ei ringring. Job bung 9 cang 26 sung ih sim vekin muvanlai cun a sa deh dingmi a nam lai vekin kan hmu. Amah rori in nammi, dehmi sathar hlamte a ei. Zumtu nun khalah thlarau lam rawl thling rin a ngah lo, midang ih simmi ring men loin mah rori in Baibal siar le thlacamnak thawn thlarau lam rawl thar kan ei ngah ding le midang hnen ih thusim ding khalah rawl thar kan neih ding a thupi tuk. A pathumnak, theihtawk in fate nun a zirh. Daan Peksalnak bung 32 cang 11 sungah muvanlai in a fate zam thei ding le cak ding ih nun a zirhnak thu kan hmu. Saam 78:6 ihsin 7 sung khalah kan hmu thei. Kan hmuh vekin zumtu nu le pa cun kan fale pawl hi Pathian rinsan ding, Pathian hngilh lo ding le Pathian thuthlun dingah theihtawk kan zirh ringring a ṭul. A palinak ah hmun sang zet ah bu a sak. Job bung 39 cang 27 ihsin cang 28. Jeremiah 49:16. Obadiah bung 1 cang 4. Himi Baibal bung cang pawl kan zoh asile muvanlai cun vate dang vek si loin sang zet ah bu a sak. Khamtlang ah thingkung sang zet ah buk sak ih sang zet ah a zam ti kan hmu. Zumtu khal lei ah kan um nain kan umdan, kan lungput, kan nundan, kan tuahmi hi khawvel mi pawl vek fang vek kan si ding a si lo. Lei ah kan um nain vanlam nun, Khrih nun kan neihmi hi lei khawvel mi lakah danglam hleice ih nung ding kan si. A pangatnak ah hmuhnak ṭha a nei. Job 39:29 ih kan hmuh vekin muvanlai cu a sa dehmi hla zet ihsin a hmu. Leitlun ih mifim, mithiam pawl ih zingzoinak le hmuhsuahnak ah milai kan hmanmi mitkharh hi muvanlai mitzoh ṭhim ih tuahmi a si, an ti. Muvanlai cun vate dang vek si loin an hmailam saupi kilometer 5 lenglo tiang an hmu thei. Zumtu kan nitin nunnak ah thlarau lam hmuhnak vision kan neih ding a thupi zet. Atu nang lawng ih nungtu si loin Pathian le a hnaṭuannak hrangah hmailam saupi hrangah hmuhnak vision kan neih tengteng a ṭul a si. A paruknak, tuar thei awknak, Saam 103:5, Isaiah 40:29 ihsin 31. Muvanlai ih danglam hleicenak cu a sanhrek a kim tikah a sakaihnak tin a hmur a dil a thla pawl hman an tlak nawn lo ih, cule veten amah le amah a tin le a thla a hmur pawl cu thingkung le lungpar ah a va thing ih thla thar, hmul thar le tin thar a suah hlan lo tuar thei zetin a hngak. Zumtu nun khalah kan coh caan, thazaang mal caan, dung kan sip cuahco caan a um ṭheu. Asinain zumtu diktak cun amah le amah Bawipa ah a tuai thar sal, thazaang thar a la sal a si. Cucu zumtu nun ih danglam hleiceinak hi a si. A pasarihnak le a netabiknak ah Thufim 23 cang 5 ah muvanlai cu van lamah a zam ih van par ih thli a hnasa zetzet khal pahtlang in cuih thli hmangin a zam dualzo. Zumtu nitin kan nunnak ah harsatnak le buainak, tuarnak kan ton ṭheu. Cumi pawl cu thlarau lam le kan zumnak in caktertu ah hmang thiam in cumi pawl cu thlarau lam thluasuah in thlentu ding ih kan hmang thiam ding ih a thupi tuk. Muvanlai bangin tuai thar cingcing uhsi. Isaiah 40:29 ihsin 31. A bangmi le thacemmi pawl cu an tha a cakter sal. Mino pawl hman an bang ding ih ṭangval khal an tha a cem in an sawn ding. A ngaitu le a simtu kan zate parah a ṭhat sung in sila kan biak kan Pathian in a cun ṭha sawn in pek cio hram seh. Amen.